Coláiste Bhaile Chláir, iadsan ag imirt i ngeansaithe bána agus an Meánscoil Gael Chríost nó CBS as Cill Chainnigh agus iadsan ag imirt i ngeansaithe marún agus é faighte ag Baile Chláir na Gaillimhe agus sin é Ben Morley déanta go maith aige agus poc saor gnóthaithe aige agus coinníollacha deacair anseo. Poc saor, lár na páirce agus ba cheart go dtógfadh b'fhéidir Eoin Collins nó Gearóid King an ceann seo agus tógfaidh Collins é. Geansaithe i dtaobh na n-uimhreacha ach Déanta go maith acu an poc saor sin a thógáil. Agus Coláiste Bhaile Chláir ag imirt sna babhtaí seo den chéad uair. Agus sin é Eoin Collins as Club an Chearnmhór. Mhór. Agus an chéad scór. Aimsíodh faoi seo. 3 phoc saor sa gcluiche ceannais Rugbaí Chonnacht agus an ceann sin seolta aige agus tá sé sin thar an trasnán. Scór deas faighte ag Eoin Collins. Chéad scór. Agus an chéad phointe faighte ag Coláiste Bhaile Chláir mar sin iadsan imithe chun cinn. Agus le cúl báire CBS Danny McCormack. Tá sé fada agus ceann fada amach i dtreo Niall Drennan. Drennan ag an ceann sin a phiocadh suas. Tá an pháirc trom anseo. Agus cuireann an cluiche seo siar ar feadh uair a chloig go leor leor báistí caite. Choláiste Tíre Neach, tá an lá go hálainn faoi dheireadh. Agus CBS ag cur síos ar an sliotar, faighte anseo ag Patrick Lacey. Lacey, bhí leathanta aige tabhairt faoi, ach níor éirigh leis. Agus seans anseo ag Coláiste Bhaile Chláir chun cinn. Agus comhairt maith acu. CBS anois ag cur chun cinn. Briseadh croí acu sin i gCraobh Laighean. Isteach i dtreo líne lántosach ansin sin tá Anthony Clifford. Tá neart taithí aige sin le Cill Chainnigh chomh maith. Clifford ag casadh. Clifford. Tá sí sin imithe amú ar thaobh láimhe deise. Mar sin scór amháin fós ag Coláiste Bhaile Chláir, pointe amháin acu siúd gan aon scór ag Cill Chainnigh. Agus díreach an am caite imithe gearr a sheinnt Coláiste Bhaile Chláir. Isteach léite an t-am sin go deas ag Conor Berko. Ceann sin imithe fada. Agus déanta go deas an t-am sin Luke McDonald. Luke fear Gaeil Lochlann. Aistríonn sé an seilbh go deas. Á smachtaithe go hálainn. Drennan agus Drennan ag tabhairt faoi. Bhfuil scór deas faighte? Tá. Déanta go deas ag Niall Drennan. Seo le Billy atá ar phainéal sinsir Chill Chainnigh agus an ceann sin imithe thar an trasnán ag Drennan. Sin scór taobh. Smacht ansin ag Niall Drennan. As an aer ag Coláiste Bhaile Chláir, seans ag seo chun cinn. Agus sin ceap uimhir 9 Cillian Fahy. Síos an sliotar uimhir 19 isteach ar cúl an Eoin Collins. Agus fear Coláiste Bhaile Chláir tite ansin Baile Chláir bhí buailte trom go maith sa gcluiche ceannais. Rinne ceann foirne móra don aghaidh. Prez as Baile Átha an Rí, 3 5 le 0 9 ach Coláiste Bhaile Chláir ag imirt i ngrád B 2 bhliain ó shin mar sin tá siad dul chun cinn seo le Patrick Purcell ag dul chun cinn a dhéanamh ach stopadh ansin fós ag imeacht leis pas cliste comhimirt deas anseo ag CBS ceann dainséarach isteach treo líne lántosach brúite san aer ní éiríonn leis an lántosach í sin a choinneáil Donovan ag iarraidh bheith ansin agus Zach Scanlon faighte an t-am seo Clifford Clifford ard Ach cosaint mhaith déanta ag leaids na Gaillimhe agus an réiteoir sin Matthew Farrell. Is cuma an scaoileadh leis agus an ceart aige. Agus cosaint mhaith déanta ceann acu sin sin Daniel Hughes. Mar lánchúlaí ag Coláiste Bhaile Chláir agus bhí sé sin ar painéal mionúr peile na Gaillimhe ach gortú coireascáil roinnt míonna. Farrell tá gortú coireascáil seo Brendan Fox chomh maith. Sin cúl anseo go Coláiste Bhaile Chláir. Sé fada. A chur isteach sa gcoirnéal. Isteach i dtreo an t-am sin. Tá Patrick O'Kane ach ní fhaigheann sé í a fháil agus an lánchúlaí sin Oisín Henderson. Bhuel Dick duine go maith an t-am sin ach déanta go deas ag Drennan arís. Drennan amach fad le Lacey. Lacey b'fhéidir cuimhneamh ar chúl. Poc saor gnóthaithe aige. Tá an obair ag Drennan go dtí seo isteach fad le Lacey. Lacey an réalt. I gcoinne Coláiste Chiaráin. Tá sé 1-12. Agus ba cheart go mbeadh seans aige anois. CBS a chuir cúilín amháin chun cinn agus muid díreach cheithre nóiméad agus ceathracha soicind caite againn. Tá an ghaoth le CBS sa gcéad leath seo. Ach seans éasca go maith ag Patrick Lacey. ceathrú ceannais eile. Bhí sé sin ar bun an tseachtain seo caite. Agus le baint amach sna cluichí leathcheannais ag buaiteoir an lae inniu. An ceann sin buailte agus éasca go maith. Agus an ceann sin faighte ag Patrick Lacey mar sin. Chéad scór faighte aige. Tá na scoileanna seo ag briseadh meántéarmach. Tacaíocht ag CBS ach tá an staid acu fós ag Drennan arís. Seans aige ceann a aimsiú. Drennan ar an trasnán agus é sin déanta aige. Tríú scór faighte ag CBS. Péire faighte ag Niall Drennan. Deartháir le Billy a bhí ag imirt le iománaí Chill Chainnigh faoi 20 agus i measc na bpocanna saora na gcúiseanna Cluain Éireann. Deartháir leis Conor chomh maith a bhí ag imirt le Ollscoil Mhá Nuad le roinnt blianta an Rod Fitzgibbon mar sin. Neart taithí acu. Seo é Collins an taobh eile. Teastaíonn scór. An ceann sin imithe ar thaobh na láimhe deise. Agus ar fóraoil an t-am sin ag Eoin Collins. Ach tugtha sciobtha. Go deas amach fad le Keelan Berko. Berko smachtaithe go hálainn ansin ag Dylan O'Connell. Dylan ina go maith an t-am sin. Suas an taobh anois Joe Collins. Collins mór láidir, teastóidh sé sin inniu. Collins í sin a smachtú. Cuireadh mar aghaidh ag Paddy O'Brien. O'Brien chomh fada le O'Donovan. Bailítear faoi, bhfuil sí sin ag casadh. Tá sí sin gleoite ar fad ag Ollie O'Donovan. Is gimirt anuraidh. Is difriúla. 0-4 0-1 ach scór gleoite an t-am sin ag Ollie O'Donovan sa gcoirnéal. Bhí bheith breathnú air anuraidh in ionsaí Chill Chainnigh. Scór deas. Bhuel, freagra anois ag Coláiste Bhaile Chláir, tá caite go 7 nóiméad. Siad CBS á chur chun cinn anseo. Berko arís, Keelan. Pas trasna fada Lacey, ba cheart go mbeadh scór aige. Cúig chúilín faighte ag CBS anois. Agus péire faighte ag Patrick Lacey ag 40 slat. Mar sin, díreach isteach ann, tá céard caite go tá 7 nóiméad agus 20 soicind caite agus tá Meánscoil na mBráithre Críostaí Cill Chainnigh sin CBS 0-5 acu siúd, Coláiste Bhaile Chláir na Gaillimhe, ó tá siad sin ar cúilín amháin agus cúig scór as a chéile faighte ag CBS. Tá sé buailte anseo ag Baile Chláir. Chuir isteach i dtreo an líne lántosaigh Patrick O'Kane leis ansin ach an réiteoir ag rá go dtugann feall deireanach cheapfainn ar Matthew Collins. Mar sin poc saor a bheas anseo Eoin Collins agus seans b'fhéidir ag Coláiste Bhaile Chláir an bhearna sin a laghdú. 5 le 0 1 go dtí seo. Tá 8 nóiméad caite. Agus d'éirigh le Eoin Collins an chéad scór a fháil, bhí sé sin luath go maith sa gcluiche. Agus seo seans éasca go maith ag Coláiste Bhaile Chláir. Scoil nua, níor bunaíodh an scoil ach go dtí 2013 mar sin. Chéad iarracht acu i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht. Níor éirigh leo. Anseo. Tí Uile Éireann. Collins á mholadh agus an ceann sin seolta aige. Tá go deas aige ag Eoin Collins. Dhá scór faighte aige sin. Sin trí cinn eatarthu 0 5 le 0 2. Go dtí seo sé Niall Drennan tar éis an scór a aimsiú dhá scór ón imirt fágtha faighte aige go Meánscoil na mBráithre Críostaí. Tá siad gearr. Johnny McCormack chomh fada ansin faoi dheireadh. Sin briseann Éamonn Ó Stua déanta go maith an t-am sin. Dylan O'Connell. Faighte ag Ollie. Ollie siar. Seans anseo ag Lacey má thugann sé faoi. Agus Lacey ag casadh. Tá sé féin sásta leis. Agus cén fáth nach mbeadh? Déanta go hálainn ag Patrick Lacey. Scór ag tíocht go sciobtha anseo. Do leaids Chill Chainnigh. Caint le daoine roimh ré bhí siad ag rá go mb'fhéidir go mbeadh CBS róláidir. Fuair Coláiste Bhaile Chláir an ceann is fearr ar Coláiste Raphael a bhí sa gcluiche ceannais anuraidh dar ndóigh. 15 le 2 1 ach difríocht sa gcluiche ceannais cinnte. Seo Fox, é sin fada ag iarraidh Matthew Collins a aimsiú an taobh seo. Sé sin imithe ar Fox tá Garrett King bogadh glas ansin go Coláiste Bhaile Chláir fear eile a bhí ar foireann mionúir na Gaillimhe. Agus iomána an t-am seo. Sin tugtha go deas ag Donncha Hennessy. Iarscoláire sa nGaelscoil ansin, an Ghaelscoil Osraí i gCathair Chorcaí anois le Lacey. Lacey ag cuartú tríú scór, tá sí sin casta go hálainn aige agus déanta go deas. Níl ceann ar bith curtha amú aige fós, tá cheithre cinn faighte aige, seacht gcinn faighte ag CBS agus 7-2 atá ann. Agus 10 nóiméad caite sa gcéad leath. Sin léite an t-am seo, go maith ag Matthew Collins. Tulach Mhór. Suas an taobh preabadh sé sin ach léite go deas ag leathchúl ó Josh Dowling. Níl sé fite suas sa chéad ach Dowling déanta go maith. Am ag an pas láimhe chomh fada le Bolger. Matthew blocáil maith déanta ag Collins. Faighte ag Donncha Hennessy arís. Scoláire sa nGaelscoil Donncha am aige. Bhfuil an chuma féadfaidh sé soicind amháin eile a thógáil ach beidh sí seo contúirteach mar chríochnaigh sí gearr. Síos an sliotar sin bhí Scanlon. Cosaint mhaith déanta ag Cormac Gillespie. Gillespie amach ag Collins. Collins stoptha suas ansin riail an bhuntáiste in éad. Faighte ag Gerald King. King sleamhnaíonn sí uaidh. San gearr anseo ag Baile Chláir. Faighte ag Hughes agus caithfidh Baile Chláir scór a aimsiú as Oscailt. Is muir sin an ceann seo ceapaim gur Cormac Feeney atá ann. Feeney úd sin cruinn tá sé thar an trasnán. Deacair na uimhreacha a léamh ar Choláiste Bhaile Chláir ach Feeney leis an gceann sin. Agus an bhearna laghdaithe 7-3. Léite go héasca ag Dylan Casserly. Spás an taobh seo ag Coláiste Bhaile Chláir. Faighte ag Matthew Collins. Fear Tulach Mhór. Collins tabhair faoi. Beidh sí seo gearr agus éasca go maith ag Daniel McCormack an t-am sin ach sleamhnaíonn an leathchúlaí láimhe. Beidh seans anseo ag Coláiste Bhaile Chláir. Jack Kelly. Ní cheart mar scór aige agus tá. 7-4, 2 scór sa chéad faighte ag Coláiste Bhaile Chláir. Socraigh sé sin síos bhí siad 0-6 le 0-1 le fána feadh píosa. Purcell. Ceann gleoite sa lámh aige. Ag McDonald, an dtí sin casta ar dheis. Chaith sé go hálainn sin Luke McDonald. Feiceann sibh b'fhéidir an fhisiciúlacht atá ag CBS. McDonald fear láidir. Clifford ag 14. Lacey 11 fiú an ach fada Paddy O'Brien anseo ag 9. Fox amach, tugtha amach ag Eoin Collins. Collins ó chun cinn, pas láimhe fada le King. King ag casadh agus tá raon na buntáiste acu mar sin le Collins dhá hand, blocáil iontach déanta ag Drennan ach é poc saor anseo. Déanta maith ag Collins as an gCeathrú Mór agus Gareth King as an gCaisleán Gearr atá ar imeall chathair na Gaillimhe ach is dóigh faoi láthair tá coiste tá Baile Chláir an d'fhéadfá a rá an taobh sin agus don club Uí Chonaola atá na Gaillimhe le blianta. Seo Eoin Collins, tá 0 4 le 0 7 CBS chun cinn. Seans leis an bhearna a laghdú péire. Brú ag Collins go dtí seo. Tugann sé chuid ama. Joe Canning a chaoi a bhfuil an sliotar agus ceann seo seolta aige. Tá sé 0 7 le 0 5. Agus ceapaim go mbeidh Baile Chláir na Gaillimhe agus an Coláiste sásta go maith leis sin. Bhí siad le fána píosa maith. Joe Drennan léite agus tá Danny Fitzmaurice imithe siar mar cosantóir anois. Faighte Collins. Coiscéim a thógáil. Collins déanta go maith. Pasáil gearr sin sa toise i gcoinne na gaoithe sa gcéad leath. Ceann seo sí seo contúirteach. Siad an scór aimsiú seo cosaint mhaith déanta ag lánchúlaí. Sé amach fada le Jack Kelly anseo b'fhéidir mar dara scór Kelly ach níl agus Bhí pas láimhe iontach. Sin fanann an scór mar atá 0 7 le 0 5. CBS amach fada le Bolger. Bolger isteach agus stopadh sí sin anseo go Luke McDonald sa bpuiteach. McDonald amach chomh fada le Ollie O'Donovan. Donovan go hard. Ach tá sí sin, nó níl siad cinnte, tá sí thar an trasnán ag O'Donovan. Péire faighte aige sa spota céanna. Tight, was it? It came in. By the time it actually went over, it had a good bit of space. Fox. Ard arís mar Fred Collins and Collins an-mhaith san aer. Agus bhí na buntáiste faighte aige. Coláiste Bhaile Chláir. Streachailt go dtí seo níos mó scóranna tíocht nascaí difriúil go Scoil na nOmhnóirí Críostaí Cill Chainnigh. Cluiche drámatúil a bhí idir seanóide CBS agus Ciarán 2-22 in aghaidh 1-25 agus ansin 3-0 ar Poc na hÉirice. Seo poc saor ag Collins, 3 cinn faighte aige, tá sé gearr, tá an ghaoth sin láidir. Preabadh sí. Ní ceart síos ar an faighte aige. Tá coiscéim a thóg ach fós céim leis. Caillte aige. Níl sé siar anseo fad le Feeney. Feeney ard. Ní cheapann sé an ceann a fháil. Tá sé théis péire a fháil. Agus Cormac Feeney. Agus tá Coláiste Bhaile Chláir coinneáil leo. 0-8 le 0-6. 16 nóiméad caite sa gcéad leath. Deas an t-am seo ag Dowling. Fós ag imeacht leis, an féidir leis cur isteach sa gcuma lámh arís. Drochphas láimhe. Agus faighte ar ais ag Baile Chláir. Am anseo ag Jack Kelly. Tá sé faoi coiscéim ar óg ag an pas iontach. Faighte ar ais ag ach níl. Agus mar gur botún déanta go faighte ar ais ag Feeney. Feeney déanta go maith aige agus b'fhéidir gur botún iontu acu. Ach Kelly agus Feeney Ní raibh siad ag obair as lámh a chéile mar ní hé a bhí i gceist ach go d'oibrigh sé faoi dheireadh. Agus Feeney i ngeansaí 13 3 cinn faighte aige. Agus anois cúilín amháin idir na foirne. Smachtaí go hálainn. Dainséarach ceann gleoite tá seans ar chúl anseo cinnte. Dúirt siad faoi á sábháil déanta ag Brendan Fox. Agus Clifford. Níl scór faighte ag Clifford go dtí seo. Thug sé faoi ach éasca go maith Brendan Fox. Léargas deas ansin ag Luke McDonald. Sliotar a aistriú. Ach 65. Ag Lacey anseo díreach thíos fúinn. Agus an pháirc atá tiomnaithe amach go maith. Agus fear Cameron seo ag 12 agus bhí sé fliuch agus uisce ar an bpáirc ach feabhsaíodh go mór. Seo freisin ag Lacey. Ceann lárnach go maith. Sin buailte aige agus tá sí ag breathnú cruinn, tá sí thar an trasnán. Scór eile faighte aige, 9-7. Agus chúig cinn faighte ag Patrick Lacey. Fox arís. Treo tosaíoch leis an méid san d'aimsigh Lacey san áit a bhí poc 65 sé suas. Bhuaigh sé Cassidy rinne Cassidy go maith chéadarach agus fuair dhá pholl ansin déanta dá uair ar Zach Scanlon. D'imir grúpa sinsear iomána Chill Chainnigh i mbliana. Sin neart taithí aige sin. Seans ag Lacey an bhearna a mhéadú arís go 3 cinn. Johnny, keep it going now, we're going well. Fair play, keep it going. Let your head up now. About 10, 10 to half. Tarraingt an líne muid caite. Trúna seo Matthew Farrell is Ros Comáin. Is sé den jab maith. Fear taitneamhach ceann buailte agus tá sí cruinn ag Lacey ceann eile faighte aige. Sin 0 10 0 7. Gearrach sí sin amach sé Timmy tá seas an. Coláiste Bhaile Chláir. Collins an t-am seo léite Gareth Kingdon ag deas aige. Isteach i dtreo líne lántosach. Faighte acu. Lántosach sin é O'Kane. Compordach é sin ag Daniel McCormack. Ross atá anseo. Síos an t-am seo. Matthew Collins, Matthew Collins á phiocadh suas, ag Mark Collins, coinneáil ag imeacht. Agus bhfuil buille scaoilte go maith, tá sin casta ag Collins, tá sí sin thar an trasnán, an scór an t-am sin ag Matthew Collins. Agus an scór fear. Uimhir 5. Baile an Chláir. Agus tá Baile an Chláir scaoileadh cead go CBS á George boc amach agus ansin géire brú churbach. Tá CBS láidir agus í seo. Tá go maith ag Gareth Kington faighte ar ais ag Coláiste Bhaile an Chláir. Arís Jack Kelly luas a úsáid. Tá sé slogtha suas. Agus an chéad uair sa gcluiche seo sa Rocáin. Agus an brúite lán páirce agus poc saor déanta go maith ag Donncha Hennessy. Tá an ghaoth sin láidir agus go dtí seo níl ann ach 2 scór, 0-10 le 0-8. Bainisteoir Bhaile an Chláir, Jason O'Grady, feicim iar bhun na Gaillimhe, Cyril Donnellan thíos fúinn anseo. Cheapfainn go mbeidh siad sásta go maith. Lacey isteach isteach ó leath fhéin. 0-10 le 0-8, 2 scór ann. Sé cinn faighte aige sa gcéad leath seo, buille an-an-ard. Ach tá sí cruinn chomh maith, 7 gcinn faighte aige. Agus ar ais go 3 chúilín. Sin 3 chúilín idir na foirne arís agus 0-1 le 0-8. 7 nóiméad go leith fós le n-imirt. Amach i dtreo Collins, aimsithe déanta go maith Collins. An-mhaith ag Owen san aer. An lámh amháin. Treo Feeney. Comórdaí club. Feeney ag titim an t-am sin. John Lane phiocadh suas. Poc sleasa a bhéas ann. Agus sleas a bhéas ann go CBS Cill Chainnigh. Leor é le ham 3 phointe 6 nóiméad go leith fós le n-imirt ann. Ceann seo á thógáil, bhain sé ceann sin buailte trasna aige. Nós nach raibh aon duine dháiríre fanacht léi agus rás atá ann. Rás sin buaite agus deas réidh an t-am sin ag Ollie O'Donovan. Ollie ag casadh, liathróid gleoite amach roimh an líne lántosach ach d'aimsigh sí déanta go maith an-chosaint déanta ag Gillespie. Agus am anois ag Baile Chláir. Pas as trasna amach fada le Matthew Collins, bhí sé scór gleoite. Taobh láimhe clé an t-am seo ag Collins. Isteach i dtreo líne lántosach. An lántosach atá ann Patrick O'Kane go síos an sliotar agus déanta go maith ag O'Kane. Agus raibh beirt CBS fuair sé an sliotar, bhuaigh sé an poc saor. Agus Oisín Henderson b'fhéidir ag ceistiú an cinneadh sin. Daniel Muir taobh líne isteach sin é David Earls. Agus eisean ag cinntiú go bhfuil cúpla slat b'fhéidir imithe siar go Collins ach ní bheidh deifir air. Agus 3 cinn faighte aige. 8 gcinn faighte ag Coláiste Bhaile Chláir, 3 phointe eatarthu. Agus an chéad iarracht ar an dtaobh seo. Stíl an-chosúil le Joe Canning ag Eoin Collins as a bhun pocanna saora agus an ceann seo buailte ar an trasnán aige chomh maith. 4 cinn faighte aige. Stíl ceann céanna an-réidh compordach. Agus déanta go maith aige. 1-9. Chun na fácaí. Níltear díreach cinntiú Matthew Farrell go bhfuil leis an scór go na fheadóg séidte. Cormac gearr an uair seo, gearr isteach as bóca, sin poc amach gleoite. Agus bhí siad in ann scór aimsiú seo, bhí sí seo contúirteach, Fox i gcúl ina chamán. Bhris sí an cúl anseo, bhí sí glanta ag Brendan Fox, bhí sí caillte aige tá. Father Drennan, níl sí faighte aige. An scór anseo acu. McDonald buaite amach Donovan, ceann sin faighte ag scór iontach é sin agus gleoite an t-am sin ag O'Donovan agus bhuel dhá sheans ag Cois Bhaile Chláir agus ní féidir aon seans acu Ollie O'Donovan seo féin an taobh seo den pháirc ceann brabúsú chaith sé agus thar an trasnán. Ag CBS ceann eile agus an uair seo Lacey bhí aige an soicind a bhuail sé go sé ar an trasnán. Agus 8 gcinn faighte aige go dtí seo. 13 ceann, sin 0-13 le 0-9. Téann Baile Chláir gearr. Ceann sé isteach sa lár. Amach go seilbh a choinneáil leis an caillte agus preabann sé amach as lámha Conor Feeney. Scoil seo cé téama CBS an Mórach. Seán Moran. Isteach ar líne lántosach. An uair seo rás tá gnóite ag fear CBS. Ó bhóg Heinz Matthew Bolger. Bolger duine go maith casadh. Agus gleoite Bolger isteach i dtreo Donald Cumann Cáilte. Bhí cheap sí seo ag fear chuir sin Seán Moran déanann sé dearmad an sliotar phioc suas. Fós caillte fear CBS. Sliotar faighte tá an déanta go maith ag Moran. Sin gearr. Agus an 3 chlub atá i gceist anseo le Baile Chláir. Tulach Mhór, Caisleán Gearr agus Cluain Mhór. Agus iad ag tosú. Seo fear ag imirt i gcúl, Brendan Fox. 13 le 0-9. Réiteoir agus an mír taobh líne. Bhuel seasta go bhfeicfidh muid b'fhéidir cén méid am cúiteamh gorta nó b'fhéidir seo seasta ag caint le Keelan Berko. Comhairle. Quick, Hughes, quick! Quick! Líne an chárta. Fáilte Danny Hughes mar sin. Peileadóir agus iománaíoch blocáilte. Agus thóg sé cúpla soicind. Botún mar sin déanta ag Coláiste Bhaile Chláir. Leor maitheasa agus a gcéad Maith Hughes. Gortú. Peileadóir na Gaillimhe. Ag peileadóir iomána na Gaillimhe Gareth King. Coiscéim tugtha King. Cinneadh ceart pas láimhe. Déanta go maith ag Conor Barcoe. Pressure on, pressure on. Leo Donovan. Leo Donovan. Donovan buachtar an puc saor. Fágann sé seo seans eile ag Lacey. Leis an naoú ceann a fháil. King agus Eoin Collins gan leis an réiteoir. Eoin Collins a rá b'fhéidir go ndeacha síos ísealach. Féadfaidh lámha ard cuma cinn. Céad a dhéanas tú? Sin Lacey ag iarraidh 14 cúilín aimsiú. Tá 4 chúilín eatarthu, 0 13 le 0 9. Agus díreach os cionn nóiméad fágtha. Back the line, good man. Lacey á bualadh agus chuile cheann díreach agus an naoú ceann faighte aige. Sin bhearna méadaithe go chúig chúilín. Chéad uair le píosa. Chomh gearr Gillespie. Sin sliotar leis píosa. An t-am seo ag Ben Morley. Morley aistrigh sa spás anseo ag Matthew Collins. Scór one eile. Sir Donald Walsh in after eye. Agus an ceann seo buailte agus tá sí sa fada ag Collins. Agus tá péire faighte aige. Gearóid, centre! Leor leor seilbh faighte ag Matthew Collins. That's out, Matthew, back in, back in. anois ag iarraidh bealach gearr a úsáid. Sin déanta go deas acu. Faighte ag Hennessy. Níl aon scór faighte aige an uair seo. An ceann seo tá sé imithe thar an trasnán. Brendan Fox ag easaontú leis. An taobh líne, an taobh eile. Bhí siad idir dhá chomhairle ach tá an tú fear a dhul isteach ag caint leis an maor taobh líne cheapfainn. Agus an réiteoir isteach ag caint leis an maor cúil. Ní raibh siad cinnte. An-deacair aithne a thomhas ón taobh seo. Bíonn rudaí mar seo cinniúnach, 0-14, 0-10. Bhain sé ceithre chúilín nó sé go chúig cinn arís. Brendan Fox cinnte. Agus an réiteoir, bhuel tá sé tabhairt an phointe agus é faighte ag Donncha Hennessy. 0-15, 0-10. Agus an 30 nóiméad agus nóiméad breise caite. Rudaí fágtha faoi réir taobh eile go b'fhéidir Conor Berko atá ag fágáil páirc na himeartha. Fanta de bpáirc go dtí seo. Fox arís sa fhál gearr. An scór liom seo, seo Feeney for 3 cinn. Tú puc saor in leis. Sin isteach i dtreo an lántosach. Ceapann sé seo contúirteach. Flic lena chamán amach. Collins ag iarraidh síos uirthi. Briseann sí agus faighte Danny Fitzmaurice amach fad le Feeney arís agus Feeney fáilte den chéad uair agus fágfaidh sé seo seans eile ag Collins a bhearna a laghdú. Agus ní dóigh go mbeidh mórán eile ann sula mbeidh an briseadh leath ama ann. Agus cinnte tá fear CBS sin é Conor Broeker. Ní bhfeicfidh muid ionadaí, tá an clogad bainte dhó aige. Agus lucht bainistíochta CBS Cill Chainnigh, Matt Root, Cill Chainnigh, ceann acu. Roinnt de na himreoirí seo réamhscrúdaithe chomh maith le roinnt seachtainí. Agus tá an dí sin ag teacht isteach mar sin. Ardent agus bhí Conor Burke ag imirt go maith. Ball a bhí gan don. Isteach ina áit tá David McGee as Gaeil Uí Lochlainn. Seo fear an 40 slat Coláiste Bhaile an Chláir. Seans aige an bhearna a laghdú. Cheap leis an ana agus tá sí sin déanta aige. 0 1 le 0 15 agus muid ag tarraingt an leath ama agus tá leath ama anseo agus cheithre chúilín faoi dheireadh idir na foirne. CBS tús maith leis ach tá siadsan ar 0-15, 0-11 atá ag Coláiste Bhaile Chláir ag leath ama. Beidh muid ar ais don dara leath faoi cheann 10 nóiméad mar seo. McDonald Luke, fear Gaeil Uí Lochlainn, aistríonn sé an seilbh go deas, á smachtaithe go hálainn. Drennan agus Drennan ag tabhairt faoi, bhfuil scór deas faighte? Tá, déanta go deas ag Niall Drennan. Tacaíocht ag CBS ach an stad acu. Fós ag Drennan arís, seans aige ceann a aimsiú. Drennan ar an trasnán agus é sin déanta aige. Trí scór faighte. Cuirim ar aghaidh ag Paddy O'Brien. O'Brien chomh fada le O'Donovan. Ollie tabhairt faoi, bhfuil sí sin ag casadh. Tá sí sin gleoite ar fad ag Ollie O'Donovan. Siar seans anseo ag Lacey má thugann sé faoi. Agus Lacey ag casadh, tá sé féin sásta leis. Agus cén fáth nach mbeadh? Déanta go hálainn ag Patrick Lacey. Agus an Ghaelscoil ansin, an Ghaelscoil Osraí, i gCathair Chill Chainnigh le Lacey. Lacey ag cuartú tríú scór, tá sí sin casta go hálainn aige agus déanta go deas. Níl ceann ar bith curtha amú aige fós le cheithre cinn. Caithfidh Baile Chláir scór a aimsiú as os cionn. Is muir sin an ceann seo, ceapaim gur Cormac Feeney atá ann. Feeney, tá sin cruinn, tá sé thar an trasnán. Donald amach chomh fada le Ollie O'Donovan. Donovan go hard ach tá sí sin, nó níl siad cinnte, tá sí thar an trasnán ag O'Donovan. Collins, caithfidh sé coinneáil ag imeacht. Agus bhfuil buille scaoilte go maith, tá sí sin casta ag Collins, tá sí sin thar an trasnán, an scór an t-am sin ag Matthew Collins faighte aige. An scór anseo acu. McDonald buailte amach Donovan, ceann sin faighte ag scór iontach é sin agus gleoite an t-am sin. Seans ag CBS ceann eile agus an uair seo Lacey bhí aige an soicind a bhuail sé go siar an trasnán. Scór amháin eile ar an Donald Walsh neacht ar aghaidh. Agus an ceann seo buailte agus tá sí sa fada ag Collins. Agus tá péire faighte aige. Fáilte ar ais mar sin go cluiche ceathrú ceannais na hÉireann agus faoi láthair siad Meánscoil na mBráithre Críostaí as Cill Chainnigh CBS tá siadsan ar 0-15, Coláiste Bhaile Chláir as Gaillimh 0-11 ach tá an ghaoth sin ag leaids na Gaillimhe sa dara leath. An féidir leo úsáid a bhaint as feicfidh muid linn ach Matthew Farrell réiteoir an tráthnóna réidh le sliotar a chur isteach agus an pháirc atá feabhsaithe anseo go bhfuil Naomh Ryan agus obair na gcapall déanta acu ar maidin go háirid ó chuaigh sí an cluiche ar feadh an chloig. Seans nua ag Eoin Collins. Cheithre cinn faighte aige go dtí seo. Sé cheithre cinn sa gcluiche ceannais Chonnacht ach bhfuil sé in ann an bhearna seo a laghdú go sciobtha. Tús maith a bheadh ag teastáil uathu. Tá CBS ag iarraidh cur isteach air. Tá siad sa gcluiche scoile. Cinnte. Buailte Collins. An ghaoth ag úsáid agus mé cheapann sí seolta aige agus tá an scór ar fad. Tá sin ceann eile faighte aige. Agus an bhearna ag laghdú 0-15 le 0-12. Agus Danny McCormack is Gaelach long soicind tógtha aige an ceann sin os an aer tá agus as CBS anois b'fhéidir faoi bhrú caithfidh siad an sliotar a thabhairt leo is ag dara leath seo. Tá deas acu. Faighte an t-am seo ag Keelan Marconi chun cinn agus feall déanta agus d'úsáid siad é sin go maith. Agus ba cheart seans try Patrick Lacey. CBS ag déanamh go maith an t-am sin. Siad na lámha agus seans ag Lacey. Bhearna a mhéadú amach arís, 15 12 atá ann. Agus an ghrian ag cur isteach ar roinnt de na himreoirí chomh maith. Báisteach throm níos túisce ar maidin agus anois an ghrian ach tá an lá go hálainn. Ach seo fear atá ag imirt ar fheabhas ar fad Lacey. 9 gcinn faighte aige. Fós leis an deichiú ceann a aimsiú. Tá buailte aige agus tá mé ag ceapadh go Jimmy Hearns as tá an-deacair an cúl a fheiceáil seo ach feicim an brat bán mar sin. Agus 0-16 le 0-2 an bhearna sin cheithre chúilín go minic. Bhí sé deacair fiú má théann Brendan Fox fada anois beidh an ghrian ag cur as go roinnt de na himreoirí ag iarraidh gnóthachtáil. Ceann sin léite an chamán piocadh Ollie O'Donovan suas an ceann sin ar dáiríocht. Sin an tonn a tháinig isteach ag deireadh an chéad leath sin James Cleere. Tá sé faighte an t-am seo ag Beairtle Ó Gearailt ach léite ag Seán Moran. Moran taobh eile tá Matthew Collins. Collins bhí ar fheabhas ar fad sa gcéad leath. Fuair sé péire, sé tabhairt fríd arís agus tá sé ceapadh trí cinn faighte aige ar fheabhas ar fad ag Collins. Trí cinn as an imirt. Agus bhuel, scór eile. 16-13. Agus cuimhnigh gur 3 15 0 9 bhí cluiche ceannais Chonnachta cúpla seachtain ó shin i mbéal na slua ar scór scór a chríochnaigh Coláiste Chiaráin agus CBS. Cluiche Ceannais Laighean mar sin. Bhfuil leaids Baile Chláir théis feabhsú ach sé CBS atá fós chun cinn tá go maith arís ar fad ag Collins. Faighte ar ais ag CBS leaids Bhaile Chláir a rá go b'fhéidir gur tharraing sé camán a chéile comhraic síos agus sé géintiúil ach an réiteoir ag rá gur poc saor a bheas ann agus tá na pocanna saora sin géillte. Bhfuil 10 gcinn ar fad faighte Patrick Lacey agus tá sé ina cheann déag aimsiú anseo. Líne David Earls leis rá leis go sé céim nó dhó eile a thógáil. Aicsean i gcluichí peile meánscoile amárach an ghaoth beo ar YouTube TG4 agus Spórt TG4 don oích. Cúrsaí iomlán inniu. Lacey ag iarraidh ceann eile a aimsiú. Ceann a bheith curtha amú aige agus an ceann seo curtha amú aige chun ionaid. Béile faighte aige sa dara leath seo. 17-13. Arís an cheithre chúilín. Agus cúpla scór Bhaile Chláir anois nó cúilín ach b'fhéidir difríocht dóibh. Tá an bhearna sin an t-am ar fad. Brúite ag Ollie O'Donovan. Tagtha amach go ceantar lár na páirce sa dara leath seo. Ní an ghaoth chomh láidir is a bhí sé sa gcéad leath ach an oiread. Sin caillte Seán Malone ag iarraidh flic a chur leis ach níor éirigh leis. Camán leathlámh Ben Morley chun cinn. Am ag Moran. Moran ceann seo buailte fada aige ó tá an chasadh. Ní ceann seo cruinn aige. Darren McCormack a thógfas an poc saor. Ach tógtha sciobtha aige. Patrick Purcell. Fada a théann sé sin i dtreo McDonald. Bhí McDonald an-chliste sa gcéad cúpla nóiméad. Faighte aige. Cosaint mhaith déanta ag Coláiste Bhaile Chláir. Poc saor amach. Tá. Ceann seo buaite acu. Agus réiteoir á thabhairt chun cinn agus an rud an drop ag Matthew Ferris is cuma go dtí seo. Agus Gareth King. Fuair sé 3 scór, 3 phoc saor. Sa gcluiche ceannais i gCúige Chonnacht sin, fear a bhí ar phainéal mionúir na Gaillimhe anuraidh. Agus beidh dara leath mór ag teastáil uaidh má tá sé chun dul. King ag iarraidh an ghaoth a úsáid, tá sí ag taisteal agus tá sí sin díreach thar an spota dubh. An-scór ar fad ag King. Agus tá Coláiste Bhaile Chláir, bhí daoine ag rá b'fhéidir go mbeadh sé seo aontaobhach go maith. Ach tá Coláiste Bhaile Chláir ag déanamh go maith. Anois Daniel McCormack. Amach i dtreo King déanta go maith, déanta go deas ag Gearóid King an t-am sin. Fear an Chaisleáin Ghearr, cliste, pas scaoilte, b'fhéidir go bhfuil Collins, tá fear taobh istigh dhó, an dteastódh sé, ní dóigh liom go dteastódh, tá sí sin seolta aige thar an trasnán ag Eoin Collins. An-scór ar fad, dhá scór preab na súl faighte ag Coláiste Bhaile Chláir, 0-17, 0-15. Agus anois tá cluiche anseo. Ar pháirc Chumann Naomh Raghnall in Uíbh Fhailí. Trí chontae an-ghar dá chéile anseo. Tiobraid Árann ar thaobh amháin, Gaillimh ar thaobh eile agus Uíbh Fhailí. Agus feicim taobh eile den pháirc Zach Scanlon ag fágáil páirc na himeartha. Zach an bhfuil Zach O'Halloran tagtha isteach. Tá cinnte é sin a sheiceáil. Brúite agus an briseadh sin brúite an t-am seo. Keelan Barcoe. Keelan. Chuma chun sé Keane ach níor éirigh le Ollie O'Donovan ceann sin a cheansú. Sin an fear tar ar fad Matthew Collins. Collins cor coise agus beidh seans eile anseo ag Gerald King. Agus tá sé píosa fada anois ón bhí bhearna go aon chúilín amháin ann. Níl sé ann fós. Cheapfá b'fhéidir ag leath ama nach raibh ann go bhearna idir na foirne CBS. Ceann seo tugtha gearr ag King chomh fada le Collins. Collins cuirtear an ceathrú ceann agus Collins ag aimsiú ceathrú ceann. An-scór go deo agus King agus Collins. Tá Collins ina rí go dtí seo ceithre scór faighte aige ó ionad uimhir a cúig agus cúilín amháin idir na foirne. Na hiarscoláirí ag breathnú air seo i Meiriceá faoi láthair agus Coláiste Bhaile Chláir siad sásta seo le Dowling. Dowling arís ní théann an pas láimhe go cruinn ag Ollie O'Donovan. King thiar ansin ag iarraidh tochailt. Anois CBS ag iarraidh b'fhéidir uigeacht a thabhairt don fhoireann mar níl ach dhá scór sa dara leath seo. Gan aon scór ón imirt. Réiteoir ag caint leis na himreoirí. Imreoirí Coláiste Bhaile Chláir a bhí ag imirt i gcraobh peile sa bhfeachtas peile a bhí acu i mbliana chomh maith. Sin gnóite go maith ansin ag Daniel Fitzmaurice agus poc saor gnóite aige. Obair mhaith. Agus seans anois ag King b'fhéidir má sé seo rófhada amach ó an pháirc. Tá sé ag imirt ar corrláide gaoithe ach tá istigh an líne ceathracha cúig féin. Tá sé an ceann seo fada agus tá sí sin ar thaobh na láimhe deise. Agus an chéad ceann curtha amú feadh píosa mar sin. Cúilín amháin fós idir na foirne. 0-17, 0-16. Agus amach tógtha gearr. Tá sé clear. Clear i dtreo Clifford. Clifford an-chiúin, blocáil déanta air. Scór faighte ag Anthony Clifford fós. Pas ar ais ach ní éiríonn leis. Seán Moran an t-am seo thiar ann. Moran faoi bhrú, déanta go maith ag Moran. Collins, Collins, pasáil deas anseo. Matthew Collins an uair seo, ní éiríonn leis an pas saosta thiar dhó. Agus fágtha fáil trom anseo. Again Eoin Collins, fear taobh leis tá. Agus b'in Fitzmaurice. An ceann sin lag-iarracht. Agus preabadh sí go héasca i dtreo McCormack. Chéad scór ag Ceann Get over it! King an ceann sin léamh ach an ceann sin léite agus poc saor gnóite. An poc saor tugtha ar an bhfeall ar Gareth King ach bhí Dylan Cassidy tháinig amach. Seo seans eile agus seans den chéad uair. B'fhéidir ag Eoin Collins agus fágtha, yeah, fágtha Gareth King ag Eoin Collins an ceann seo. 11, 11, 11. Ard arís. Taobhlíne rolla an Collins ó siar cúpla coiscéim. Thank you. Fan dan slat. Istigh i líne 65. Go seiceálach is duine againne tá sin an scór mór. Collins a cheap sin ar dheis agus tá sin cúilín fós 7 agus 16. Cormac preabann sí sin amach smachtaithe deas ag O'Donovan. Pas láimhe ag O'Donovan. Paddy O'Brien, sí sin gearr. Agus an tuige maith lánchúlaí Bhaile Chláir Daniel Hughes. Collins folás go dtí seo. Coiscéim tógtha ar ais ag Moran ach déanta go deas an t-am sin ag Collins. Tá sí seo níos fearr ná an ceann eile fuair sé Collins an uair seo, bhuel, chéad cinn faighte aige, níor chuir muid aon mhilleán air. Comhimirt deas an t-am sin agus tá ionadaí isteach go CBS. Teastaíonn rud eicínt uathu. Paddy O'Brien b'fhéidir atá ag fágáil páirc na himeartha. Agus ag tíocht isteach. 22. Sam O'Shea. Cormac. Chuma na chua Clifford an t-am sin agus sin éasca an t-am sin ag Fitzmaurice a phiocadh suas. Sliotar caillte aige, faighte ar ais ag Fitzmaurice ach réiteoir gur chaith sé an sliotar. Collins ag come on. Cé nach bhfuil ach an dá scór faighte ag Meánscoil na mBráithre Críostaí sa dara leath, fós níor éirigh le Coláiste Bhaile Chláir a bhfuil ar comhscór. Siar. Patrick Lacey ar an bpoc saor seo. Siar agus bhí sé cúpla slat maith. Baile Chláir díomách leis sin, míshásta leis mar neart ama caite aige. Is an t-aon imreoir a scóráil anois do CBS sa dara leath seo. Sé mar bíonn sé sách fada i gcoinne gaoithe. Sin buailte aige, tá sí sách fada ach níl sí sách cruinn. Tá sé deacair i gcoinne na gaoithe sin. Beagnach neamh-bhealach tríd an dara leath seo. That's it, Luke, get back, Luke, get back. Tá go deas ag King. King a dhul taobh istigh. Fós ag iarraidh poc saor rota déanta go maith ag Gerard King. Chrúigh sé an sliotar é féin. Chuaigh sé chun cinn agus anois cinnte ag Coláiste Bhaile Chláir cheapfainn ar chomhscór anseo agus tá tuillte go maith acu. Gerard King ar Chaisleán Gearr. An Collins fós go bhfuil sé chun cinn agus is tá aige. Collins 0 17 0 17 Collins le ceann eile. Gleoite ag Ollie O'Donovan. Pas láimhe, ceann eile gleoite isteach ina ucht ag Sam O'Shea. Sam O'Shea. Bhlocáilte ach b'fhéidir go n-oibreodh sé seans ar chúl anseo. Clifford ag casadh ar leathchamán. An ceann sin ach tá riail na buntáiste acu. Amach. Clifford a bhí ann a bhí ag titim. Leis an poc saor agus seans ag CBS chun ar ais cúilín chun cinn. Agus aon stór ar Lacey an ceann seo ag dul. Éasca aige agus 18 17 atá aon cheann déag atá ag Patrick Lacey go dtí seo. Sé 1 12 bhí an breis ansin chomh maith. Ceann ag CBS an uair sa meiste de mhaith Oisín Henderson. Henderson anois fós chun cinn Henderson agus King ag bualadh faoi chéile. McDonald, McDonald, buaite an poc saor. Caite ansin. Ceapadh an réiteoir mar is seo isteach mar Cumann fear Coláiste Bhaile Chláir ansin faoi 15 slata agus tá mé ag ceapadh go bhfuil seo feicthe agam ar taobhlíne sin David Earls. Agus má tá, tá sin Gerald King cuartú chamán. Tá botún déanta ag leaid CBS mar bhí poc saor acu. Níl sé le chaisteach bhfuil níl. Ní thuigim é sin, ní féidir camán imreoir a chaitheamh mar sin. Tom Collins ansin agus Gerald King agus well, le bheith féaráilte, ceart go mbeidh an cinneadh sin a cheistiú. Cinnte, is poc saor a bhí ann go CBS ach chun camán bhuel chuir sé 35 slat san aer, tá sin contúirteach, sé tríocha isteach. Technically cárta buí ach fágfaidh sin mar atá. Lacey agus seans aige an bhearna a mhéadú go dhá chúilín arís. Tréimhse cúpla nóiméad leis tá CBS tagtha isteach agus b'fhéidir go bhfuil siad istigh leo féin den chéad uair sa dara leath seo. Íseal do Lacey ach thar an trasnán. Ceann déag do Lacey anois. Brendan Fox, poc amach. Tuairim gearr. Agus an obair sí, sé fáilte Coláiste Bhaile Chláir tá. Agus tá cúpla dreap arís acu. Tá go maith an t-am seo. Sin Morley dhul chun cinn. An iomarca léi. Seasamh fada le Botún déanta agus é seans anseo ar scór acu. Coláiste Bhaile Chláir sin an ceansú ar sin tá scór deas. Botún déanta ag Josh Dowling. Agus críochnaíonn taobh eile mar sin 1918 agus Ronan Duggan lena chéad scór. Agus cluiche thar a bheith taitneamhach. Coinníollacha a bhí ann tús an chluiche. Coláiste Bhaile Chláir chun cinn ón dara nóiméad sa gcluiche. Ceann agus poc saor isteach. Agus fáilte ag Cormac Gillespie den réiteoir. Zach O'Halloran tháinig isteach nó Zach Scanlon. Lacey le seans bog eile. Tá sé tógáil chomh dama leis na pocanna saora seo agus Tá sé deifir áil a dhéanamh. Gearóid! Dan! Ben! Ben! Dan Gearóid, Dan! Agus Lacey ceann sin buailte agus an ceann sin imithe ar fóraoil aige. Agus sin an ceann is éasca a bhí ag an trúna seo. Breathnú ar cúl ar an ceann leis an taobh an bhrat is ina tada agus ceann amú mar sin 1918. Bhfuil freagra anois ag Coláiste Bhaile Chláir. Sliotar buailte ansin agus dara ruc an lae. Coinneáil snas leis an pháirc ach tá sí ar fheabhas ar fad le féilte. Faighte ar ais anseo ag Collins. Ceithre cinn, cuartú ceann eile, nó cuartú tríú ceann na foirne ais ach os scór tá Céile Collins ar fheabhas ar fad. 19 a taobh. Sin an fear atá ina réalt go dtí seo, chúig cinn de mhéapa atá aige. Ach an féidir le Coláiste Bhaile Chláir dhul chun cinn? Cé atá caite ar an gclog? Bhuel, 20 nóiméad beagnach. Tada acu. Ceann sin a briseadh, ní thug sí amach. Fós istigh. Maith ag Lacey, an t-am sin. Fáilte do Lacey, den réiteach nach bhfuil. Fáilte ag Morley. Morley ceann gleoite. Feeney, bhí sé 30 nóiméad sa gcéad ach ciúin go dtí seo. Dowling. Dowling, cuir sé isteach sa gcoinneálaí. Sa spás sin seo, siad Sam O'Shea déanann sé cúláil. O'Shea íseal. Ó Fox ina go maith ach istigh sa níl sé níos go chor ar bith. Well, Brendan Fox muna os Olsen rinne sé an sábháil. Ach seans a bhí amú b'fhéidir go raibh an t-imreoir sa gcearnóg mar a bhí sé. Fox is ina go maith. Agus Clifford tharraing sé bhí sé teanga maith léi ach ní dheachaigh sí isteach. Tá sé treo Collins ach dhéanann Collins an ceann seo piocadh suas. Agus tá sliotar ag Coláiste Bhaile Chláir fear CBS leis an gortaí agus an réiteoir. Ceart go leor. Agus b'fhéidir nuair an sliotar ag Coláiste Bhaile Chláir 0-19 le 0-19. Agus 9 nóiméad fós fágtha. Seo an taitneamhach camará sa fhoireann seo. Thug siad aghaidh ar a chéile riamh mar an Coláiste Bhaile Chláir ar fad seo. Bhliain ó shin bhuaigh siad Craobh Chonnachta Sinsir B. Tá súil le go mbeadh foireann na scoile lárnach ansin. CBS. Bhí ceannas cúpla bliain, Gareth King déanamh maith. Tite ar talamh, sliotar caillte aige. Sin sin tá síos an sliotar. Chéad scór eile an-tábhachtach buaite ag Coláiste Bhaile Chláir anseo tríd an scór aimsiú. Titeann sí amach as lámh Jack Kelly. Agus poc saor. Buaite agus an uair seo buaite ort chun cinn. Scór faighte ag CBS sa dara leath seo. Drennan, feabhas ar fad sa gcéad 10 nóiméad. Fuair sé péire agus chothaigh sé ceann. Lacey. Bhí seans bog go maith aige cúpla nóiméad ó shin. Seans deacair ach choinnigh sé CBS an srón chun cinn. Caithfidh sé Críochnú inniu. Tá sé buailte ag Lacey ach ní bhfuil sé cruinn. Níl. Ceann amú. Chéad scór eile. Ach an treo King a théann sí. Níl sé istigh. Tá go maith an t-am sin ag Oisín Henderson. Henderson go maith agus poc seasamh is ann. CBS. Lloyd. Sin seolta go deas. Smachtaithe ag Hennessy. Go deas ag Donncha. Pas láimhe cliste. Tá scór anseo acu. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú an ceann sin. Tá réiteoir théis a lámh a chur suas an ceann sin amú. Siar le poc saor, tá. Mar sin beidh seans eile ag Lacey, bhí iarracht ón imirt, ní raibh leis. Ach iarracht eile aige, sin an tríú ceann anois. Féidir leis an ceann seo chur thar an trasnán. 1919. Bhí na gaoithe 60 Sin sé slat amach ach faoin am bhfuil sé beidh sé ar an líne 65 shamhlá. Sin díreach déanta aige, ceann sin ag taisteal agus tá sé sin ar thaobh na láimhe clé. Sin tá muid sáinnithe 0 9 0 19. Ceann seo. Ceann sin phiocadh suas. Féidir CBS seans faighte acu. Imreoirí choinne an cluiche seo CBS seo dá choláiste choinne sa gcraobhchomórtas ceann sin agus Eilín Dunlop síos an sliotar ach poc saor buaite Cormac Feeney. Agus seo seans ag Coláiste Bhaile Chláir tá sé píosa píosa maith ó fuair Eoin Collins seans théis 2 nóiméad sa gcluiche seo Coláiste Bhaile Chláir chun cinn. Seo an seans anois agus muid ag tarraingt le 4 nóiméad. Féidir sé a dhéanamh. Collins á sheoladh Tá sí sin seolta ag Eoin Collins thar an trasnán, an-scór ar fad agus don chéad uair ón chéad nóiméad tá Coláiste Bhaile Chláir imithe ar ais chun cinn. Ní dóigh aon duine súil leis seo. Cuimhnigh gur buaileadh iad 3 5 le 0 9 cluiche ceannais Chúige Chonnacht faoi na soilse i mbéal na slua. Anois gearr CBS tá brú orthu caithfidh siad scóráil. Casadh tá Josh Dowling ó fear Rogha Éireann. Fad a théann sé an ceann sin briste. Sin buaite an t-am seo ag Donncha, Donncha Hennessy. Hennessy ó chun cinn. Hennessy blocáilte ach tá poc saor buaite ag Donncha Hennessy. Agus iar-scoláire go Gaelscoil Osraí. Agus go ceann de na iarscoláirí eile. Luke Ó hÓgáin, fear a bhíonns ag imirt le Cill Chainnigh dar ndóigh agus bhí ag imirt le club le roinnt blianta. Agus eisean ag coinneáil súil ar an gcluiche seo. Donncha Hennessy déanamh ar fheabhas ar fad. Iar-scoláirí sin a dhul dul chun cinn i gcúrsaí iomána. Sin Paddy Lacey an ceann sin buailte thar an trasnán aige. Anois ar comhscór ins na foirne. Agus fear Bhaile Dic cinntiú 20 20 agus 27 37. Bhí buaite ar aon bhfeicfimid am breise anseo. Fox fada. Ceann briste faighte Collins, briseann sí go Collins. Sí seo contúirteach don chúl mar tá grian ag cleas ó déanta go maith an t-am sin ag McCormack mar tá an ghrian sin láidir. Agus sé tomhas leis an sliotar Henderson. Ná chúlaí Henderson. Pas fad le Hennessy mar caint Hennessy cúpla nóiméad ó shin ach sliotar caillte aige pioctha suas an dara huair. Suas Henderson féin istigh ansin, an lánchúlaí. Cé atá in ann scór a aimsiú? Seo Seán Moran. Moran, tá spás anois anseo sa líne lántosach ag Coláiste Bhaile Chláir. Faighte ag Duggan. Duggan! Tá sé sin mar scór míorúilteach. B'fhéidir gur cheart dó casadh agus an sliotar a oibriú. Ar aghaidh leis an sliotar buailte. 90 soicind den am. Ní bheas an cé mhéad am breise a bheas an imirt ann. Faighte ag Sam O'Shea. CBS anois tá seans ag dul ar ais chun cinn. Ní ceart mar scór an t-am seo. Darragh Power bhfuil sí sin thar trasnán níl. Agus dhá cheann amú an dá thaobh. Agus tiocfaidh Brendan Fox anois. Agus ceapaim go dtiocfaidh sé chomh fada sin an taobh na seastán an áit atá Collins b'fhéidir. Ní thiocfaidh, tar éis an taobh eile. Joe Ronan Duggan. Duggan ag titim agus réiteoir poc saor agus beidh seans anseo ag Coláiste Bhaile Chláir. Agus b'fhéidir poc saor is cinniúnaí le fada fíorach an lá anseo. Seans ag Eoin Collins. Coláiste Bhaile Chláir a chur chun cinn. Agus poc saor gleoite ag Mark Walsh atá ag imirt i gcúl seachas Brendan Fox. Agus gortaithe faoi láthair. Tá Collins. 0-21 ar chlár an scóir. 37 nóiméad. Leis an buailte ag Collins agus tá siad imithe ar ais chun cinn. Féidir leo fanacht chun cinn. Brú anois ar CBS. Agus tá muid istigh in am pointe gortaithe. Joe Hennessy Heinsi. Henderson Kick it out, kick it out! Henderson CBS ceann gleoite isteach sa lár. Spás ansin seo acu. O'Donovan isteach i dtreo James isteach fada le O'Halloran. Bhfuil cúl anseo acu Clifford á sábháil iontach déanta an t-am seo ag Mark Walsh. Tháinig Mark amach, rinne sé an sábháil agus an an-sábháil. Clifford sa tóir ar chúl agus an ceart sin aige mar bhí an-seans acu. Bhuel cúl báire tugtha, caithfidh siad a bheith ann. Fágann seo seans mar sin féin ag Lacey. Sábháil cóir deas an t-am sin, chéad bhfuil seans ar chúl ach Lacey tógáil a chuid ama, níl an méid sin ama aige. Cúilín amháin idir na foirne, 0-21 ag Coláiste Bhaile Chláir, 0-20 ag Meánscoil na mBráithre Críostaí. Agus a réiteoir sliotar anois ceapaim. Sliotar isteach ó CBS, b'fhéidir ceann deas nua. Tugann David Earls isteach agus tá rogha anois aige. Leis fear óg ceann seo chun air teasta mar soicind agus moill. Níl aon maith na clár anseo in Cluain cé mhéad am breise a bheidh san imirt. 90 soicind caite. Seo seans ag Lacey. Foirne a chur ar ais ar comhscór agus b'fhéidir muid a sheoladh am breise. Lacey dhá bualadh an ceann sin. Tá sí sin imithe ar dheis agus a fóraí. Ceann déag faighte aige bhí sé ar fheabhas ar fad ach Coláiste Bhaile Chláir, dhá nóiméad gan chúiteamh gortaithe. An bhfuil siad ag dul chomh fada le cluiche leathcheannais na hÉireann an chéad uair riamh? Bunú an scoil go dtí 2013. Feicfidh muid linn. Walsh ar an sábháil, b'in an sábháil cinniúnach. Brúite titeann na fir mhóra faighte ar ais ag Coláiste Bhaile Chláir níl siad ag iarraidh seilbh a thabhairt ar ais ach an oiread. Camán briste an t-am sin ag Patrick O'Kane. Agus ceann Oisín Henderson tá briste. Tá buailte amach ina threo. B'fhéidir go bhfeilfeadh sé sin fear CBS mar bhuel ní raibh cumann ar bith aige. Agus Gareth King á bhualadh ar ais. Daniel McCormack. Fáil faoi réidh, cúl báire. Gael Ó Lochlainn. Cé tá fágtha? Tá 3 nóiméad imithe. Níl a fhios againn go díreach cé tá fágtha. Tá seans an sliotar faighte ag Henderson níl. An ruc sin atá ann anois. Faighte ag Coláiste Bhaile Chláir. Déanta go maith acu. Michael Tony an lántosach. An scór anseo d'fhéadfadh a bheith, d'fhéadfadh scór céanna anseo a bheith Coláiste Bhaile Chláir. A dhul sa tóir ar chúl, cúl acu, cúl ag Coláiste Bhaile Chláir agus cheapfainn go b'in sin go mbeidh siad don chéad uair riamh i stair na scoile a dhul go cluiche leathcheannais na hÉireann agus í faighte ag Ronan Duggan, cúl iontach agus le bheith féaráilte go Duggan, d'fhéadfadh sé a phointe a thógáil, níor thóg agus leaids na Gaillimhe, leaids Bhaile Chláir na Gaillimhe sásta anseo. Bhris sí go deas agus leis na coinníollacha deacair an liathróid a thomhas. Tá ar a laghad b'fhéidir cúpla ionsaí eile amháin ach tá an bhearna sin méadaithe. Agus Coláiste Bhaile an Chláir sliotar faighte acu. Amuigh chun cinn agus an líne lántosach. Ceann sin amach, poc sleasa a bheas ann. Cheann mar gach cúite gortaithe. Ach tá cheithre chúilín idir na foirne anois agus is bearna é. Tháinig an b'fhéidir in am breise as ach feicfidh linn. Stop Collins an-chuid aige. Purcell téann sé fada, níl aon rogha anois ag CBS ach caithfidh sé dhul sa treo cúl ach déanta ar fheabhas ar fad ag leaids Choláiste Bhaile Chláir agus bua gan choinne anseo ach bua a bhí tuillte acu ag Coláiste Bhaile Chláir. Tá siadsan ag ceiliúradh, cuimhnigh gur buaileadh go trom iad i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht ach tá siad tar éis teacht ar ais i gcluiche leathcheannais, ceathrú ceannais na hÉireann agus tá siad anois i gcluiche leathcheannais A na bliana seo don chéad uair riamh agus é tuillte go maith acu. Briseadh croí do leaids Meánscoil na mBráithre Críostaí. Briseadh croí a bhí acu i gcluiche ceannais Laighean Poc an Éirice ach níor éirigh leo inniu. Cluiche thar a bheith taitneamhach idir dhá fhoireann nár chas ar a chéile riamh ach staid déanta ag Coláiste Bhaile Chláir buaite acu faoi dheireadh. An scór deireanach anseo i nDún Bhaile, Coláiste Bhaile Chláir, 1-21, Meánscoil na mBráithre Críostaí, Cill Chainnigh, 0-20. Fear Gaeil Lochlann aistriú sin seo go deas á smachtaí go hálainn. Drennan agus Drennan ag tabhairt faoi bhfuil scór deas faighte tá go deas ag Niall Drennan. Tacaíocht ag CBS ach an stad acu fós ag Drennan arís seans aige ceann a aimsiú Drennan ar an trasnán agus é sin déanta aige. Trí scór faighte. Cuirim ar aghaidh ag Paddy O'Brien O'Brien chomh fada le O'Donovan. Ollie tabhairt faoi, bhfuil sí sin ag casadh. Tá sí sin gleoite ar fad ag Ollie O'Donovan. Siar seans anseo ag Lacey má thugann sé faoi. Agus Lacey ag casadh, tá sé féin sásta leis. Is ciceanna amach, déanta go hálainn ag Patrick Lacey. Agus an Ghaelscoil ansin, an Ghaelscoil Osraí, i gCathair Chorcaí le Lacey. Lacey ag cuartú tríú scór, tá sí sin casta go hálainn aige agus déanta go deas. Níl ceann ar bith curtha amú aige fós. Caithfidh Baile Chláir scór a aimsiú as oscailt. Is uair sin an ceann seo, ceapaim gur Cormac Feeney atá ann. Feeney, tá sin cruinn, tá sé thar an trasnán. Declan Donald amach chomh fada le Ollie O'Donovan. Donovan go hard. Ach tá sí sin, nó níl siad cinnte, tá sí thar an trasnán. Ag O'Donovan, Collins, tá sé ag imeacht. Agus bhfuil buille scaoilte go maith, tá sí sin casta ag Collins, tá sí sin thar an trasnán, an scór an t-am sin ag Matthew Collins faighte aige. An scór anseo acu. McDonald buaite amach Donovan, ceann sin faighte ag scór iontach é sin agus gleoite an t-am sin. Tá sé smachtaithe agus seans ag CBS ceann eile agus an seo Lacey bhí aige an soicind a bhfuil sé agus sé ar an trasnán. Scór eile so O'Donnell Rush neacht ar aghaidh. Agus an ceann seo buailte agus tá sí sa fada ag Collins. Agus tá péire faighte aige. An taobh eile tá Matthew Collins. Collins bhí ar fheabhas ar fad sa gcéad leath. Fuair sé péire, sé tabhairt fríd arís agus tá mise ag ceapadh 3 cinn faighte aige ar fheabhas ar fad ag Collins. Pas scaoilte, b'fhéidir go bhfuil Collins. Tá fear taobh istigh dhó. An dteastódh sé? Ní dóigh liom go dteastódh. Tá sí sin seolta aige thar an trasnán ag Eoin Collins. Ag King, ach fad le Collins. Collins cuartú ceathrú ceann. Agus Collins ag aimsiú ceathrú ceann, an-scór go deo. Tony an lántosach. An scór anseo d'fhéadfadh a bheith, d'fhéadfadh scór céanna anseo a bheith Coláiste Bhaile Chláir. A dhul sa tóir ar chúl, cúl acu. Cúl ag Coláiste Bhaile Chláir!